Kaszypsko kapela gry. Znaje tawa? Jo. Tej ta teretełe. Gdzie masz ty? Cyka, Kaszypsko kapela gry. Cyka, Jak mógł to zrobić? Kto zrobił przeniesieniem do cyrkulić? Dokładając do piękna, cały czas ktoś ampuje. Spędzi ci lechiny, ci lecą bez myśli. Łezą za to przeczesli. Jedno ręce mną, przesądzę tak za mną. W tej głowie jest ze mną, pusta stąd, tańcie me. Mam wiadomo ze mną, lewy pod nas którym mną. Nie wiem co to mną, tak to jest nowy grób. Stelsonkę dał 5, stelsonkę dał 5. To musi doma pić, proszę być, nie korzyść. Nigdy to nie chcesz nic, to musi dalej stać. Wynik właśnie na nic, proszę być, nie korzyść. Słuchajcie, zaproszę jeszcze jednego gościa na scenę. Aleks jest z nami, z perspektywicznej kapeli jaszówskiej, Rebel Tomorrow. Aleks, Wayne, kurwa, która Halo? Yeah. Proszę, jeśli się zjednęły. Czasu przodu! Jak sobie się równo przemieszoniem na sam cyrkuj. Zakładam to plecza, cały czas to zapory. Spędźcie ci lechy, ci wełamy. Jak mógł zrobić? Cyda, queen. To tak chce tak grać, jo? Cyda, queen. Czas na zabawę, słuchajcie. Kaszypsko kapela gry. Cyda, Kaszypsko kapela gry. Kaszypsko kapela gry. Kaszypsko kapela gry. Słuchajcie, to nie było ćwiczone. Jedziemy na żywo, bawimy się, ale słuchajcie, tryska ciasno na i slepni, štečk. To jest specjalno przyrychtowany dla jednego karna sportowego Kasubian. Pozdrówcie dla Karna Kasubian, to jest zespół piłkarski o takim tytule. Po prostu napisaliśmy we trójkę dla niego hymn, który premierowo teraz przed wami odegramy. I to jest ostatnia okazja do skakania, słuchajcie. Kasiu przodu! Yeah. Pamiętacie? Ja. Możemy jechać. Idziemy. Jak się nie uda, to chuj. Powiedziałem luj.
Właśnie to cię poje wyraźnie kwasja. Czas płyka spłyć, ja by zabrałem aborcję. Co schodziło myśli, to jest zaciągnie z kości minusy. Na wielką dla siebie, słagę, bardzo cię trudne. To jest szczerze, spada odechanem ten, co za ścima stana. Jak słaba siostra, jest na pięć, kłeście krew, kłeście proce. Wypróbuj stąd lecz. Co się bez mojego pewnie trinera wrócono. To zadają Jednak jak dziecko! Ja! Ale nie sobie!